Ya admiti personalmente el oficial encargado del mando policía local, Superintendent Luisito Magnaye, que tiene pa siyempre amenazo de kidnapping na siyudad de Zamboanga siguiendo el seguiditos incidente de abducción na Zamboanga del Sur y na Sulu del más temprano, que trabajo ya del más antes pa del mga Abu Sayyaf si cada vez legada el tiempo de la elección. Por causa con este, hindi ta sa paalingasa del mismo residentes del barangay de Labuan por causa kanila pirmi taman target el mga Abu Sayyaf as biktima de kidnapping y desgustao que el debe construcción del un estación de pulis ya sangga pa el cuantos politiko del Team Colorao. Asigun pa con el barangay kapitan Oning Maravillas, debe era ya dali kanila mas proteksyon kontra este mga amenaso. Grande kasi epekto no na uno na prisoner kanamon. El mga pulis kanamon na grande siguro 40 por el personal jamon, el jamon police station Bembutay. Taara sa el Team Colorado, tasangga sila con el proyecto de la city, hindi sila pensa. Sila buonamente sila sa dormir na casa, el policía doon, natormenta hasta para dormir lang na police station, el police station niya doon. Sabi man to, pwede na nila buwan, kaya uno lang buwan, uno boundary na norte Pixie, dos el shoreline del ancho, pronto nila exit, si pwede sila man man-penetrate. Un rason pa para queda mas lingasa sila. Por causa con el ley del Omnibus Election Code el se llama gun ban, que tamanda kanila man surrender el almas del barangay na mismo mga otoridad por causa. Si hindi, el sila posible el enta también kalaboso. Kami ara, yaman turnover kami jamon puso na police, no? Pero el jamon communication del police, tali lang at kami pirmi. Monitor lang kami, la barangay official pa del police, always lang kami monitor uno-uno. Tarindiya lang asigun gracias al barangay kapitan de Labuan, Kapitan Oning Maravillas, con el grande número del otoridad taman deploy kanila este tiempo. Siendo cuantos kilometro ya lang, el talyagaya sila na Zamboanga del Norte, que asigun ruta del mga rebelde grupo. Taman deploy también aura el Philippine Coast Guard y Philippine Navy, con el di ila mga fast boat y multipurpose attack craft na lamar del Labuan. Un manera para sangga con el mga malplano del rebelde grupo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.